turi ñañaykuna, imaynallam kachkankichik? Tukuy sunquymantam rimakaykamullaykichik llapallaykichikta. Kaypi kachkaniku Huancayupi, Perú suyu chawpinpi, carnavales raymikunapa qallariynin punchawpi. Kaypiqa qallarinchik Ñu Carnavalón raymi nisqanwanmi. Kay raymitaqa ruranku Instituto de la Cultura y la Juventud Regional nisqanku. Gracia y orgullo de este Huayna Huanca, con los picaflores. Hina raymi rurananchik hatallichinankurayku. Kay carnavales raymikunataqa ñawpa taytanchikkunapas rurarqaku. Hatun puquy rurunkunata hinallataq uywankunata mama pachata kusichinankupaq waqaychanankupaq. Kunan pachakunapiqa kay carnavalestaqa tukuy pachan imaymana rikchaq pachankuna qhawachinakunankurayku. Hukniraq tusuykunata tinkuchinankurayku, hinallataq itañawan, yakuwan, kutawan, imaymanawan kusi kusillaña pukllanqaku, tusunqaku imaymana. Kaynaña parapipas ancha kusisqallañam tusunqaku lliw. Chayllatam rimarimuykichik kunan punchaw turi ñañaykuna. Allinmi nispaykichikqa makichata ñipuykunkichik. Chaymanta qalay riqsisqaykichikman chayachiychikpuni. Tupananchikkama.